1. Haleluya. Loko mi ri na yona hi hlayeni yona Xikwembu xi na xi katekisa. Hi leyi ni nga na yona haleno yi ku, Be merciful unto me, O God, be merciful unto me, for my soul trusteth in thee. Yea, in the shadow of thy wings will I make my refuge, until these calamities be overpast. Hi hlayeni yona hi Xitsonga, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. We Xikwembu, ndzi twele vusiwana, ndzi ri ndzi twele vusiwana, hikuva hi wena khokholo ranga, ndzi ta tumbela ehansi ka timpapa ta wena, xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. Tlhelani mi yingeta futhi. Oh, praise the Lord. We Xikwembu, ndzi twele vusiwana, ndzi ri ndzi twele vusiwana, hikuva hi wena khokholo ranga, ndzi ta tumbela ehansi ka timpapa ta wena, xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. A hi beleni ku hlaya ka ra Xikwembu mavoko. Lava ku ya dyondzisa hansi ka ku khoma ka leyi nge tumbela eka Yesu swidzedze leswi onhaka swi kondza swi hundza. Kumbe tumbela eka Yesu xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. We Hosi Xikwembu, ndzi twele vusiwana, ndzi ri twele vusiwana, hikuva hi wena khokholo ranga, ndzi ta tumbela ehansi ka timpapa ta wena, xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. Va ka hina hi nge se fika laha hi nga hlaya kona. Tipisalema ti tsariwile hi vanhu va ku hambanahambana. Na Muxe u tsarile tipisalema, na vana va Asafu va tsarile tipisalema. Ku na lavo tala va nga tsala tipisalema. Kahlekahle tipisalema i nhlanganelo wa vagandzeri. Na Davhida u tsarile tipisalema, se u yo tsala to tala hi za hi fika ka position ya ku twa ingaku tipisalema hinkwako ti tsariwe hi Davhida. Mara leyi hi nga hlaya eka yona leyi pisalema yi tsariwile hi Davhida. Davhida va ka hina i n'wana loyi a nga beburiwa emutini kambe a nga amukeleki kahle emutini. Hi ndlela yeleyo swi endli ku na nkarhi kumbe chance ya ku n'wi yisa exikolweni, a nga yisiwi ni le xikolweni. Davhida nkarhi wa ku ya xikolweni a nga wu kumangi. Xikolo xa yena a ku ri ku risa swifuwo enhoveni laha ku nga na swikakaka. Mara hambiswiritano a ri nhoveni, Xikwembu xi n'wi dyondzisa, xi n'wi train-a ku lwa nyimpi, xi n'wi train-a na ku chaya haripa, xi n'wi train-a leswo tala. Phela na music wa dyondzeriwa, ku na vanhu lava yaka xikolweni a ya endla swa music. Xikwembu xi n'wi dyondzisa music hi ndlela leya ya ku Davhida a tiva music, swi fika laha ka na loko Sawulo a khomiwe hi rihuhu, loko Davhida a chaya haripa, rihuhu a ri hangalaka ri famba. Na tiko na vakulukumba se a va fiki ka position ya ku swi tiva ku loko ku sungula moya wo biha aka Sawulo wu miyetiwa hi music, mara ntsena loko wu chayiwa hi Davhida. Se Davhida i munhu loyi ku nga va na malembe lawa a nga dlaya xihontlovila kwala ku fambeni, a pfuniwa hi Xikwembu ku wisa xihontlovila. Davhida u fikile laha a nga va mukon'wana wa Sawulo, kambe hambileswi a ri mukon'wana wa hosi, hi ku Davhida loko a ya nyimpini a hlula tinyimpi ta yena, a boxeketa a humelela, swi endla ku Sawulo a n'wi jelazela. Se Sawulo a endla makungu ya ku dlaya mukon'wana wa yena. Nkarhi wun'wana Davhida a pfa biwa hi matlhari a vhika a ri karhi a lava ku tlhaviwa. Nkarhi wun'wanyana Davhida u lo za a ponisiwa hi nsati wa yena, a endla ku a n'wi humesa hi fesitere a baleka, a endla xifaniso, a endla ingaku Davhida u le ku vabyeni. Loko Sawulo a ta ku lava Davhida, a ku u le ku vabyeni. A ku hambi a ri ku vabyeni, fambani mi ya n'wi tlakula hi masangu lawa a nga tlela ka wona, mi ta na yena mi ta n'wi tlhavela la kusuhani a ri ku vabyeni. Mi nga kota ku swi vona ku Sawulo a ri serious hi ku lava ku dlaya Davhida. Se hi ndlela yeleyo Davhida a baleka a tsutsuma Sawulo. Hayi ku a tsutsuma Sawulo hi ku Sawulo wa n'wi chava na ku a nga ka a nga tilweni, mara a ka moya wa Davhida a ku tshami mhaka ya ku vatotiwa a va khumbiwi. Ku va Sawulo a ri hosi swi vula ku vekiwe hi Xikwembu, se a hi fanelangi ku khumba vatotiwa. Se Davhida a ku ri munhu wo lwa tinyimpi a hlula. Loko mi ku a ya nyimpini a swi kota ku fika a dlaya swinene, a wina, a vuya a winile, mara a baleka Sawulo. Se sweswo swi n'wi endlile hi ku vona ku rivengo ra Sawulo ri ya ri nyanya, ri ya ri ndlandlamuka, a teka na vatswari va yena Davhida a tsutsuma a ya va tumbela ka tiko rin'wanyana. Hi ku swi vonile ku loko Sawulo a nga kumi mina, se u ta nghenelela na vatswari va mina, se ni boheka ku teka vatswari ni ya ni ya va tumbela. Se Davhida a va na favor, a hi fambeni xin'we hi nga lahlekelanga, ya ku rhandziwa na ku tsakeriwa hi Jonathan. Se Jonathan hi yena a lava ku pfuna Davhida hi ku bekaka Davhida na mpahla a nga ri na yona, mara Jonathan n'wana Sawulo a teka mpahla a nyika Davhida, tintangu a nyika Davhida. Yi ri ku na mpahla yo tala ya Jonathan leyi nga hlakatiwa hi Davhida, yi ri karhi yi tirhisiwa hi Davhida. I Xikwembu loko xi ku tirheni hi ndlela yeleyo. Se Davhida loko a ka baleka Sawulo, u nghenile le mabakwini a tumbela Sawulo. Tsundzuka rin'wana ra masiku baku rin'wana leri Davhida a tumbeli ka rona, na Sawulo a nghena ka baku leriya, mara Sawulo a nga koti ku vona ku baku leriya ri na munhu. Davhida yena a vona Sawulo loko a ri ku ngheneni, mara Sawulo a nga voni Davhida. Se un'wana wa amabeba ya Davhida u ri Xikwembu xi beki tafula, tlhava hi loyi munhu, u dlaya hi ku i nala wa wena loyi a nga le ku hloteni. Mara Davhida a ku a swi fanelangi ku hi khumba vatotiwa va Xikwembu. Ivi Davhida a fika a khoma nguvu ya Sawulo, a tsemanyana xipetlunyana a sala na xona. Loko Sawulo a huma bakwini leriya, Davhida a huma na yena a ku Sawulo u ni lwisela yini? Hi ku loko a ni yo lava ku ku dlaya ni fanele ku dlaya yini? Se Sawulo a hlamala. Se Davhida a humesa xilapana a ku langusa nguvu ya wena kwala yi tsemiwile, xilapana xa nguvu ya wena hi lexi. Loko a ni yo lava ku ku tlhava u fa, a ni fanele ku dlaya yini? Se ma n'wi vona Davhida loko a hanya le vuton'wini, a hanya vutomi bya le mabakwini. Loko mo hlaya hi ta ku fuma ka Sawulo, hi ta ku rhangela ka hosi Sawulo, swo endla ingaku Sawulo a tela ku hlota Davhida a heta a fa. Loko mo langusa vutomi bya Sawulo, a ku ri vutomi bya ku hlongorisana na Davhida. Se Davhida a pona tinyimpi leto tala, a pona swihontlovila, a pona swikakaka nhoveni leswi a swi khoma swi fuma la, a kota ku ba swi patlela swi fa, a kota ku pona na tlhari ra Sawulo, a pona swiyimo swa ku hambanahambana. Aleluya. Se hi mhaka yeleyo Davhida loyi, hikwalaho ka mhaka liya ya Sawulo yi nga humelela hinkwayo, ivi se a teriwa hikuva a kota ku tsala pisalema leyi nga yi hlaya eka siku ra namuntlha. Loko a teka miehleketo a yi tlherisela le ndzhaku, a vona leswi vutomi bya yena byi nga hlotisiwa swona hi Sawulo. Se ku ta tipisalema pisalema leyi, a sungula ku dzunisa. Na n'wina mi nga titsalela pisalema makaya, hikuva mi ri na marito mo karhi mo gandzela Xikwembu lawa mi ma vonaka ku lava ni nge ma rivali. Se Davhida a tshama hansi a ti endlela pisalema leyi, a ri karhi a hleketa leswi a nga tsutsumisa swona, a balekisa swona, a nga hanya vutomi bya le mabazwini, a ri karhi a hlongorisiwa hi Sawulo. Se u tsala mhaka ya matimba la. Haleluya. Oh, u ri yini aka verse number 1? Hikuva loko se a katse hinkwaswo leswi nga n'wi humelela evuton'wini bya yena, u ri: we Xikwembu, ndzi twele vusiwana, ndzi twele vusiwana, ndzi ri ndzi twele vusiwana, hikuva hi wena khokholo ranga. Ndzi ta tumbela ehansi ka tipapa ta wena, xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. Se eka siku ra namuntlha nhlokomhaka yi ku tumbela aka Yesu, xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. Vanhu va tumbela aka tindhawu ta ku hambanahambana, mara ni ri aka kereke a hi tumbeleni aka Yesu, xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. Nkarhi wun'wana mikosi ya ta tanihi xidzedze, swi lava hi tumbela aka Yesu, xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. Nkarhi wun'wana mavabyi ma xidzedze xi ta hundza. Ku pfumala mali i xidzedze xi ta hundza. Loko kaya xi nga ri ku fambeni i xidzedze xi ta hundza. Haleluya, mina va ka Yesu. Xidzedze hinkwaswo swa hundza hi vito ra matimba ra Yesu. Haleluya. Ku nga ri khale a ku ri na xidzedze lexi a xi vitaniwa Freddy lexi nga ta ya hala Mozambique, mara ni kombe ku hundza ku a xi hundzangi na na xa n'wina xidzedze xi ta hundza. Mi nga humi evuton'wini bya Xikwembu, mi nga chavisiwi hi xilo lexi nge le ku hundzeni. Swa tikomba ingaku swi ta tiyisela laha ku nga heriki, mara swi ta hundza. Na swi tsundzuka minkarhi yin'wana loko ni ya ku chumayeleni laha a ni ta hi kona ni ku ni famba hi milenge, a ku ri na xikobyana lexi a ni fanele ni xi tlula, ni ku ni ya tisevhisini ta namadyambu. Loko ni ku na tlula nenge wu wela, loko ni humesa nenge ntangu yi sala ntangeni, kasi ni xidzedze xi ta hundza. Ni teka ntangu ni yi hlantswa kwalaya matini, ni hlantswa masokisi ni mbala swi tsakama. Nkarhi wu fikile mfundhisi, vanhu va lava ku tiva ku a wu ri kwihi ku va wu fikile, va lava ku tiva, va lava ku chumayeriwa rito vanhu. Ni mbala ntangu yi ku yi tsakama na sokisi, ni boheka ku tsutsuma ni ya emapulupitini ni chumayela ingaku a ni hlanganangi na xidzedze laha a ni ta hi kona, mara namuntlha xidzedze xi hundzile. Xa hundza xidzedze, a xi tshamisi swona. Hi ri xidzedze xa hundza. Xidzedze xa ku va fridge yi duma na xigubu xa mati ntsena xi ta hundza. Yi ta tala fridge liya hi xixevo, fridge yi pfaleka no duma ti ku hi ku ri na hinkwaswo ka fridge yeliya a yi duma na xigubu xa mati. Ni ri xidzedze xa ku pfumala xa hundza. I xidzedze xa hundza. Lexi ni faneleke ni xi endla i ku tumbela ka Yesu. Xidzedze lexi onhaka xi kondza xi hundza. Muti wu ku wu tsekatseka, mu vona kwalaya se wa tsekatseka. Nsati a nga ha twisisi nchumu, nuna a nga ha twisisi nchumu, vana va nga ha twisisi nchumu. Mi swi vona ku leswi humelelaka laha kaya swo endla ingaku i movie nyana yi le ku endlekeni. I xidzedze xi ta hundza. Why hi fanele hi tumbela aka Yesu? Va ku tshemba ku why hi fanele hi tumbela aka Yesu? Lexi endlaka ku hi tumbela aka Yesu, hi nga tisumi, hi nga tidlayi, hi nga tipoison, hi nga langi, i ku Yesu kumbe Xikwembu xi na xikongomelo hi vutomi bya hina. Se a ko hanya njhe, ni hanya ku ri na xikongomelo xa Xikwembu endzeni ka mina. Loko ku ri na xikongomelo xa Xikwembu endzeni ka n'wina, hambi mo fa mi ta pfuka ku ku ta hetiseka xikongomelo xa Xikwembu. Na loko mo attack-iwa hi mavabyi, ma hola ku xikongomelo xa Xikwembu xi kota ku hetiseka endzeni ka n'wina. Lazarus a fa, mara hi ku xikongomelo xa Xikwembu a xi nge se hetiseka, a tlhela a pfuxiwa a hanya. Dorcas a fa, mara hi ku xikongomelo xa Xikwembu a xi nge se hetiseka endzeni ka Dorcas. Na tibuku tin'wana ta buku ya Daniele ta fanele ti tsariwa, tinghala ti nga muti. Loko va twa ku Daniele wa va n'wi humesa. Hosi va ku tekula va nga chela Daniele kheleni ra tinghala. Vona na mindyangu ya vona, na vana va vona, vasati va vona na vanhu lava a va cherile. Loko va hoxiwa, tinghala ti va phatlela va ha ri moyeni. Why? A va hanya emisaveni va ri ha xikongomelo. Shadraka na Meshaka na Abednego va tekiwa va hoxiwa kheleni ra ndzilo. Hi ku a ku na xikongomelo xa Xikwembu. A teka ka Shadraka, a teka ka Abednego, a teka ka Meshaka. Loko va langutisa, va kuma va joyiniwile hi Yesu. Va joyiniwa hi loyi le henhla-henhla. Va hoxi vanhu vanharhu endzilweni, mara va vona vanhu va mune lava va nga na xikongomelo evuton'wini bya vona. Va kha va fambafamba va ndzeni ka ndzilo. Haleluya. Hanyani mi ri na xikongomelo evuton'wini. Mhaka leyi mi fanelaka mi yi tekela enhlokweni, mi fanele mi fanele mi tivutisa loko mi tshama mi ri n'wexe ku hi n'wina mani, mi suka kwihi, mi ya kwihi, mi lava yini ka misava leyi, mi ya helela kwihi. Swivutiso sweswo swi ta mi pfuna ku swi mi chanela, mi kota ku tiva ku mi munhu loyi mi hanyaka mi ri na xikongomelo. Loko u hanya u nga twisisi xikongomelo xa Xikwembu, u hanya muhulahula. Sweswi loko no fika hlangana na munhu a ni sukela, a hi ku ni nga ka ni nkarhi na yena ni tirhisa matimba, mara hi ku ni hanya ni ri na xikongomelo. Number one, na swi tiva ku a ni hanyi ni ri one, ni na munhu. Loko ni va na munhu loyi ni n'wi vavisa ivi a ni khoma ni ya jele, muti wa mina wu ta suka wu hlayisiwa hi mina. Number two, ku na kereke. Loko va ni khomile ya jele, kereke yi ta sala yi fambisiwa hi mina. Se swi tele leswi ni nga swi vulaka. Se evuton'wini u fanele u pfa u langusa purpose kumbe xikongomelo lexi nga le ndzeni ka n'wina lexi nga vekiwa hi Xikwembu. Verse number 2, kwala a hi hlaye verse number 2. Kwala ni va ku fele. Hlayi 1, a hi hlaye 2. Hi ta kota ku songa songa. Okay. Yi hlayile ehleke bya vona dimoni so. Makungu lawa a hi xona xikongomelo lexi vulavulaka hi xona. Ma n'wi twa ku i mani a hetisisaka xikongomelo lexi nga le ndzeni ka mina na n'wina? Loyi a hetisisaka makungu a ndzeni ka mina na n'wina, mi n'wi twile ku i mani? Yi sunguriseni chapter verse number 2. Mi yi hlaya. Ndzi huwelela eka Xikwembu xa le henhla-henhla, hikuva i Xikwembu lexi hetisaka makungu ya xona evuton'wini bya mina. Ndzi huwelela eka Xikwembu xa le henhla-henhla, hikuva i Xikwembu lexi hetisaka makungu ya xona. A hi makungu ma munhu, i makungu ya xona. Evuton'wini bya mina, yane, kasi ku na makungu ya Xikwembu evuton'wini bya mina na kereke leyi. Kasi ku na makungu ya Xikwembu evuton'wini bya hina. Ene makungu lawa ma hetisisiwa hi Xikwembu. Kereke ya Hosi, loko Xikwembu xi swi vekile ku mi ta va dokodela, mi ta va lona. Loko xi swi vekile ku mi ta va mufundhisi siku rin'wana, mi ta va yena. Loko xi swi vekile ku n'wina mi ya va injhiniyara ya xo karhi, mi ya va swona. Sweswi mi nga ta va mi ri swona, Xikwembu loko xi swi vekile swi ya ku humeleleni. Se un'wana a ku mufundhisi Mashaka, se hikwalaho ka yini kun'wana mi kuma ku loko swi vekiwile swi mi hetelela kumbe ni nga fikanga, swi ya hi matikhomelo ma n'wina ku mi hanyisa ku yini endleleni ya ku fikelela leswi Xikwembu xi nga mi vekela swona. Ni kombela swikolo swimbirhi, Xikwembu xi na xi katekisa. Hambi sweswi mi nga tshama hi rhandza swi na mhaka swi ta vula. Va mi nga tshama a bed vabya. Okay. Tana, a ku tiva bya vambirhi. Namuntlha un'wana wa xinuna a swi ta balance. chumayela sweswi. Okay. Talanda la yimana yimani ku heteleleni. Un'wana wa vana lavaya vambirhi le i vuyo bya vona lebyi i makungu ya Xikwembu lawa xi nga va lulamisa mara ma le ndzeni ka vona mara ma fanele ma humelela swi va horama swi va ka reality va swi vona swi humelela. Se vudokodela bya vanhu lavaya hi byona lebyi hi lebyi la, vu-social worker bya vona hi lebyi la, vuthicara bya vona hi lebyi la. I ni xin'wana ni pfuneni phela. Vunese bya vona hi lebyi la. I ni xin'wana a ni no swi katsakatsa ku vuinjiniyara bya vona hi lebyi la, vumanejara bya vona hi lebyi la, degree ya yena hi leyi la kumbe masters ya yena hi leyi la. Ma swi twisisa? Okay. Se hi